tarda mucho es con la delante. Hace coño. Cuando sacan la rueda adelante, el problema que tiene es que como no tiene mucha tecnología han de sacar las pinzas de freno. Entonces se tarda más. Hay que separarlas, sacar la rueda. Pero los otros sí que tienen, Cuando sacan se queda todo ahí colgando. Cuidado dándole ese botón de abajo. Tens el temps?